Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Кун Кенеш та арлы бюджетэ воштонъёсты юнматӥз. Элькун парламентлэн сессияз коньдэтлэн висъян люкетэз кулэстэмын, табыш люкетэз йылэтэмын. Элькунмы бюджетысь уксёез шыръян ужез кутскиз. Пыр-почгес Светлана Пикулева. Коньдэтлэн висъян люкетаз ватсаса миллиард 800 миллион манет тыр кулэяськонъёс пыртэмын. Со бюджет чотын ужасьёслы уждунзэс будэтыны, интыосысь бюджетъёслы юрттэт висъяны но мукет ужпумъёслы кулэ луись уксё. Со дыре ик азьвыл чаклам 3,5 миллиард манет кулэстэмын. Вал резервын, сое отчы висъяськомы, миллиард 300 и миллиард 200 миллионов сокращать кариськом министерствоослэсь неэффективный расходъёссэ, шуомы, кудъёсызтэк мугято туннэ министерствоос ужаны. И соин ик кӧня ке дефицит синьымы, 2 миллиард но 200 миллион кылле, и в целом бюджет сбалансированный луэ. Вераськон мынӥз вуоно арлы бюджетлэн ӵектосэз сярысь но. Туннэ со Кун Кенеше вуиз ини. Сессиын со сярысь ивортон лэсьтӥз элькунлэн тӧроез Александр Бречалов. Коньдэт туж чурыт луоз, шуиз со. Кредитъёс вылэ оскиськон дыр ортчиз. Соин ик уже кутоно элькунлэсь, татысь ужбергатонлэсь луонлыкъёссэс. Депутатъёс кадръёсын герӟаськем ужпумъёсъя но ужзэс азьланьтӥзы. Лушкем куара сётон пыр юнматэмын наукая но дышетонъя комиссилэн кивалтӥсезлы воштӥсь. Мон малпамъя, туннэ кылдытыны кулэ ас, кызьы мон шуко, ачиз профессиональное сообщество, кызьы дискуссионная площадка кулэ кылдытыны. То есть азьло тани, мон тодэмъя, азьвыл тани дышетӥсьёслэн съездъёссы но вал, соослэн кытын вераськонъёссы мынэ вал, кытын соос, действительно профессионалъёс валало, мар соосты сюлэм шуятэ туннэ. Пётр Басов, КПРФ фракцилэн ёзчиез. Катъёс бордын ужаку, со пӧртэм партиослэсь мылкыдзэс лыдэ басьтыны юрттоз, лыдъяло Кун Кенешын. Закон потон азьын, сое юнматон азьын асьмеос лучше куспамы мед ваньзэ, ваньзэ, вань сыӵе, шуом, лэчыт ужпумъёсты эскерыны мед быгатом, собере ини соос медам кылдэ шуыса. Соин ик вот со сыӵе уж, со луыны кулэ со дырозь, пока законэз ӧм на юнматэ. А собере ини мар отын кысканэз на луэ. Кун Кенешлэн нырысетӥ сессияз ужзэ йылпумъяз. Кыкетӥ сессия чакламын 28-тӥ шуркынмонлы. Светлана Пикулева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нюлэс возёслы 18 миллион манет тыр ыштонъёс ваем пумысен следовательёс уголовной уж ӝутӥзы, ивортэ Удмуртиысь прокуратуралэн пресс-службаез. Инкуазез утёнъя ёрос куспо прокуратура Нылга сюрес вӧзын интыяськем чурыт отходэз люканъя полигонэз возисьёслэн ужазы янгышъёсты шараяз. Эскеронъёс возьматӥзы: жуг-жаг люкан инты котырысь музъемын хими суретъёс кулэезлэсь унолы тросгес. Соин сэрен 3 гектар нюлэс куасьмиз. Матысь дыре предприятие вань шекъёсты палэнтыны кулэ луоз. Пешеходъёсты нимысьтыз пус зебра вылтӥ потыны лэзьымтэ понна штрафлэн быдӟалаез 2500 манетозь йылӥз. Со сярысь катэз юнматӥз Россия президент. Административной кат тӥянъёс сярысь кодексэ пыртэм воштонъёсъя табере пыдын ветлӥсьёсты но велосипедэн ворттылӥсьёсты сюресэз выжыны лэзьымтэ понна 1500 манетысен 2500 манетозь тырыськытозы. Азьвыл штрафлэн быдӟалаез 1500 манет вал. Ватсалом на, катэз Кун Дума кутэм бере Федераци Кенеш 25-тӥ коньывуонэ эскериз. Туннэ шаерамы репрессиос улэ шедем удмурт азьветлӥсьёсты буре ваёзы. Ӵапак шуркынмон толэзьлэн нырысетӥ нуналаз Карелиысь Сандормахинтын быдтэмын Кузебай Герд, Кузьма Чайников. Туала удмурт азьветлӥсьёс Ижкарысь синпелетэз доры сяська керттэтъёс понозы. Кузебай Герд нимо гимназиысь дышетскисьёс кылбуръёссэ лыдӟозы. Таиз ивортонмы пенси басьтӥсьёслы. Шуркынмон праздникъёсын валче пенсиосты сётон радлыке воштонъёс пыртэмын. Ёросъёсын 4-тӥ шуркынмон понна пенсиосты нуналлы азьвылгес сётъялозы, нош 5-тӥ шуркынмон понна нуналлы бергес. Каръёсын нош 3-тӥ шуркынмон понна пенсиосты но мерлыко тыронъёсты почтаосын 2-тӥ шуркынмонэ сётъялозы, нош 4-тӥ шуркынмон понна нуналлы вазьгес. 5-тӥ но 6-тӥ шуркынмонэ пенси басьтӥсьёс почтаосы лыктыны кулэ луозы 6-тӥ шуркынмонэ. Туннэ робототехникая ӵошатсконъёсы пыриськон вылысь вазиськонъёсты кутон вакыт кутске. Ужрад «Робофест» Россия олимпиадалэн улос люкетэз луэ. Но вань школаос вожвылъяськонэ уг пырисько, луонлыкъёссы ӧвӧл. Робототехникая бичет дуно сылэ. Кин ке спонсор чотын басьяське, мукетъёсыз вожвылъяськонъёсы пыриськыса робот люкан ёзъёс уто. Эгралась нырысетӥ номеро школа туэ ньыль сыӵе набор басьтыны быгатӥз. Туэ IT-марафон нош ик сётӥзы, призъёсыз опять вань, малпаськом вормыны шуыса и опять ик аслэсьтым базамес зӧкгес карыны, робототехнический наборъёсын. То роботэз лэсьтоно киын, малпано конструкция, и ещё сое дышетоно на лэсьтыны уж. Роботэн быдэстоно уж нош пӧртэм луыны быгатэ. Нырысь ик дышетсконо солэсь пайда басьтыны, яке со ветлыны быгатӥсь питранъёсын луоз, яке сылӥсь но пӧртэм выросъёсты быдэсъясь. Кылсярысь, Кочышлы ачиз сиён но ву сётыны быгатӥсь робот вордосэз кемалы огназы кельтыны малпась кузёослы туж бадӟым юрттӥсьлы пӧрме. Кияса ёросын егитъёс понна «Кияса сямен» нимо этношудон паськыт вӧлмыны кутскиз. Туэ ужрадэ куать ёросъёсысь азьветлӥсьёс пыриськизы. Нырысь этношудонэз киясаос асьсэ егитъёс пӧлын гинэ радъяллязы. Собере проект тунсыко луиз мукет ёросъёс понна но. Шудон ӵоже куноос ёрослэн аспӧртэмлыкеныз, сӥё-дано интыосыныз, йӧскалык огазеяськонъёсын тодматско. Соос кык нунал куспын ми дорын уло, нырысь нуналаз соослэн каждыйзылэн картазы вань, соосты ортчо со объединениосты, шуом ини. Нош кыкетӥ нуналаз ини лэсьто видеоролик, тодматско ас пӧлазы. Туннэ Ижкарын вузкарон ярмарка усьтӥськоз. Сӥземын со калыкъёслэн огазеяськон нуналзылы. Кылем арын ярмарка нырысьсэ радъяськиз. Соку отчы 40 сюрс пала басьяськисьёс вуылӥзы. Таяз радэ ярмарка кык поллы паськыт луоз. Отчы асьсэ продукциенызы, сиён-юонэнызы Россиысь 150 пала предприятиос пыриськозы. Басьяськем сяна, ярмаркае лыктэмъёсты возьмало конкурсъёс, шудонъёс, дэмен чай юонъёс. Кырӟан-эктонъёсын сяна, ӵектон-дэмланъёсын концерт дасяло Якшур-Бӧдья ёросысь Мукшы гуртысь клубын ужасьёс. Гурт улонын сюлмаськонъёс ӧжыт ӧвӧл, соосты серем пыр возьматозы гурт артистъёс. Кызьы таяз возьматонамы. Якшур-Бӧдья ёросысь Мукшысь чеберлыко юртын тыршисьёс выль ужан вакытсэс усьтыны оскизы арлыдоослэн «Палэзё сӥзьыл» нимо огазеяськонзылы. Песянайёс кадь ӟеч кин тодоз гуртсылэн улон-вылонэз, шокамез сярысь. Та ужрад ӵапак солы ик сӥземын: гуртсылы сое чебергес, отысь улонэз шулдыргес каронлы. Нырысь ик учкыны кулэ сое лулчеберетъя, лулчеберетын ужась калыкъёс, сое синйылтыса, ну, сое даллашытэк, маратэк, лад-лад адямилы вераса, адями пеляз понны кулэ кадь потэ мыным. Сцена вылын ваньмыз серем пыр луоз. Мукшиос крезьгуро ужрадазы вераны дасясько гуртысьтызы тырмымтэос сярысь. Лялечкиосты куштыса учконо ке, гурт улон-вылон сокем ик уг шумпотты. Отын-я татын жуг-жаг лошъяське, юбоос вылын тылъёс уг югдыто, медпунктазы ужасьсы ӧвӧл, почтазы ворсамын. Если ӝыны арлы кудзэ ке выписать кариськом ке, продлить карыны вунэтӥськом но, почта луысал ке, интыязы ӝог гинэ мынысалмы, выльысь мыноно райцентре. Озьы асьсэ амалэн нюръяськон мытӥзы Мукшы гуртын улӥсьёс. Возьматонъёсазы кылдэм югдурысь потон амалъёс но асьсэос ик ӵекто. Гурт калыклы вазисько, гурт кивалтӥсьёслы усьтӥсько. Оло, тазьы валалозы: серем пыр капчигес уго. Ольга Ардашева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртия искусствоосъя уй нимо Россия акци борды итӥськоз. Туннэ нуналлы та ужрадъёсы пыриськыны мылкыд каремзэс шаерысьтымы 14 культура ужъюртъёс веразы. Пумиськонъёс Ижкарысь, Вотка, Глазов каръёсысь лыдӟиськонниосын Лудорвай музейын ортчозы. Ужрад туэ витетӥзэ радъяське, арлы быдэ отчы пыриськисьёслэн лыдзы йылэ. Ӵукнаысен ужрадъёс кутско ни, мынозы нунал куспын но, ӝыт куспын но, и куд-ог ужрадъёс кык нуналлы но кыстӥськозы. Соин ик мыным йӧтэ, котькуд мылкыд карись аслаз мылкыдызъя, лыктыны быгатэмъя шедьтоз соизэ ужрадэз, кудӥз солы гинэ ик тунсыко йӧтоз. Ижкарын 48-тӥзэ биатлонъя «Ижевская винтовка» ӵошатсконъёс радъяськозы. Ортчозы соос 17-тӥысен 23-тӥ толсурозь Демидов нимо спортъя юртын. Лымы сюресъёс вылэ воргоронъёс но юниоръёс ӵошатскыны султозы. Чакламъёсъя, вожвылъяськонъёсы 250 пала спортсменъёс пыриськозы. Соос пӧлысь 150-эз кунысь тужгес кужмо биатлонистъёс. Спортъя ужрадэз кун кивалтӥсьёс, Россиысь биатлонистъёслэн огазеяськонысьтызы кивалтӥсьёс, пӧртэм аръёсы «Ижевская винтовка» ӵошатсконын вормылэмъёс, спортысь ветеранъёс, сӥё-дано тренеръёс, пыӵал тӥрлыкъя конструкторъёс усьтозы. Таӵе иворъёс вал ӵукна понна. Выль сюжетмы эфире потоз туннэ ӝытазе. Ӟеч луэ.